28 Disembor 2017, Ruáingar andaijja dinor 233 baror bosór fitti. Aijjar dinor 233 bosór age, 1784 Disembaror 28 tarík, oinno din ókkolor dóilla ekkán mamuli din no accíl, bolke din yián Ruang decor ahéri din. Ze dinor kúni dastane házar házar bosór lóti soli aiyédde uggúa raz koumor cándar tuarikor maze muda mari diyé. Ze din niki Arkan decor ahéri din. Hé din baade lóti Ruáinga girós ókkol gulamir foñtót aigiyé goi. Borma címasur hákem boni giyé goi. Nobab ókkolottu fárat maga foijjé. Zomidar cáca ókkol ailla mozdur boni giyé goi. Aiyó añára fissá firi sai baf dadar tuarikor uzu. Tuarikot Borma dec foijjonto zonom no faite Arkanor baccáyi hándan ókkol Doin Eciyat maze matá usol goijjé accíl. Zar tuarikor mula aijja 2017 furai zargoi de, Ingrazi cón cúru óibar 2666 bosór age, Dayawoddi hoóde Dainna Fatir zomana foijjonto foóñse. Cílkunda lekár fat, fattór-kunda lekár cílot ókkol fori sailé, Arkanot insáni abadir cúru hétte lóti cúru óiye, zentú Ruáinga nosólor bis fúçi aiccé. Yá lóti Arkan hoóde Ruang molluk uggúa baade areggúa hándanir rastrir tole accíl. Zendilla niki Dayawoddi, yáni Dainna Fati, Weisali, Barisahali, Kinsa, Pering, Kre, Longkre, Fattór Killa. 780 añcthot Hár Rocid baccaye Muslim duniyaire hókumot goródde thaimot Arkanot Sufi ókkol, dorbec ókkol, fokir ókkol, Arob códor ókkol, fanir forbac ókkolor fúañti Islam foóñiccé. Ze cónot Dainna Fatir zomana furai Boicalir zomana cúru óiye. Ze tará akhlak dehái dawot di ar elakayi Ruáinga ókkol loi biyai dola gorí Ruáingar somajor maze foila Islamore foriso diyé. Ze Ruangbaci ókkole hiyar age san, beil, kuduroti zaheri ciz ókkolore fuza goríto, fore fore zai Hindu dormor uore accíl, ze tará kessú dormi buniyad ókkolor maze Mahayana Buddhist loiyóre milaccíl, zará loi Arkanor mochúr murti Mahamunir taalluk. Furan Arkanor zubanore sailé tuáñrar de añáre yad gorái dibo, añárar nosóli buijja házar házar bosór agor Arkani zomin de yián. Ze zubanore Moge ar Borma ókkole nizor awasor maze bodoli féler. Zendilla niki Arkanor tuarikor maze ziba foila rastri hándan accíl, Dayawoddi, iba Dayawoddi no, iba Dainna Fati, danor fati. Weisali hoódde híba Wetali no, híba Weisali, Barisahali. Candra, Candra hoódde hínore Moge Bormaye Senda hoódde, ín Senda no, iba Sandra, san, sanottú aiccé de. Suriya, suroj, yáni beil. Héndilla aró agor Arkani zubanor lofzó ókkol asé. Arkanor musolman abadi baáttu aiccé de no, bolke baáttu Islamor dawot aiccé de. Añárar nosóli cíñur e Arkanot, Arkanor meçir foidaic. Arkanot Islam foóñiccé de yíanor mesal saitó sailé, Aikkafor Bodor Mukam asé, Arkan fáror Haiyafurir Thonki asé, Hanifar Thonki, Ambarir Babaji Cár, héndilla oinno fir ókkol, fokir ókkol, dorbec ókkolor mesal asé, ze tará Ruáinga somajor maze Islamor foriso diyé. Héndilla Arob códor ókkol Ramburudiyar maze gañs bangil de kissá yó tuarikor sóbba ókkolor maze fin maze asé. 957or maze Candra hándani hókumot Arkanor maze furai giyé goi, ziba 780 añctho lóti soli aiyér. Yar baade Arkanor siyasi halot biyal baze ói gil goi. Arkanor uore górgua maramari adde baárgua hamla ókkol cúru óiye. Gura gura hoggúa hándanor átot Arkanor rastri bodolde. Ar wokto ibár maze Mog ókkol Magada hoóde héttaror Bihárottú ar Mongoliyattú aá cúru goijjé. Ze Magadhorikka nisbot gorí Mogore Mog hoó. Wokto ibár maze Arakanot Islam, Buddhist, Hindu tiní dormo uggúa loi uggúa dháke óiyoré accíl. 957-ot Boicáli cóorot Candra ókkolor hándani rastrir silsila fúrai zagói baade lagatar 500 bosór foijjonto Arakanor maze ocár hálot cúru óiye, hás gorí Mog ókkolor kúni kissá háni loi. Zentú Bormá ókkole Arakanor uore hámla goríbolla rasta faiyé. Bormá ókkole Arakanor uore tinbar hámla goijjé. Tiníbar hámla iín ói no faittó, zodi Bormá ókkolor hañsé Mogor capulusi, keppuai, tabbegiri no tákito. 1044-ot Bormá raza Anuradhaye hámla gorí Arakanore foóilabar kobza goijjé. Anuradha ezzon kúni raza ar Buddhist dormor bokto raza accíl. Anuradhaye Indianized Arakan hoóde India dogbog ségawala Arakanore Bormá ar Buddhist ségawala Arakanor uzu bodola cúru goijjé. Yáni Indo-Aryanottu Tibeto-Burman hoóde ségar uzu bodola cúru goijjé. Uoror Bormá loi taallukator zoriya Magadhattú híjrot gorí aiccé dé Mahayana mozhabor Mog ókkol foijjonto Theravada mozhabor uzu faldai giyé goi. Anuradhar thaimot Mog ókkole Lemru doriyar dini kulot bosóti gora cúru goijjé. Magadha hoóde héttaror Biharor maze Hindu ókkolor zalani sói no fari Boicálir uzu híjrot goijjíl dé Mog ókkolore añára Musolman ar Candra ókkole sára diyóre attóra hoó goijjé dé no, bolke guñça Arakanore gili félaiyé, zeçé asóli góror girós begór boni giyé goi ehón. Héette ar híyar age Bormá koume e Mog ókkolore gulam hoi sinito ar gulam hísafe estemal goittó. 1404-ot Ruwangot ar uggúa nuwa hándani rastrir silsila cúru óiye. E hándanor foóila raza Normihala, zar lokob Sulaiman Cáh accíl, híba Arakanor cáhi moholot uiththé. 1406 maze Arakan Bormá raza Minkongor hátot Bormár kobzar tole fori giyé goi. Arakanor uore ibá Bormá ókkolor dusára kobza accíl. Héette accíl dé Arakani raza Normihalattí dáiyoré Bengolor razdháni Gourot Bengolor sultan Giyasuddin Azam Cáhr átor maze sára luwa foijjé. 1430-ot Bengolor sultan Jalaluddin Kháne híbar cáf Woli Khánoré di feçái Normihalare Arakan loi diya baiyé, zibá Bengolor maze 24 bosór foijjonto sára luwar obostát maze accíl. Normihala yáni Sulaiman Cáh Arakanor maze aái baade Boicáli cóorottú fattór killar maze Arakanor razdhánire bodoli félaiyé. Ze razdhániye fattór killa hoi aijja foijjonto Musolmaniyotor gobá de. 1431-ot Woli Khan cáfe Sulaiman Cáre Arakanor cáhi mahalottú lamai di nize Arakanot hókumot gora cúru goijjé. Lekin 1433-ot Bengolor sultan Nadir Cáye Sindi Khan cáfore di feçái Sulaiman Cáre modot gorí fítino Arakanor rastrit maze tíya goráiye. Hé laráit maze Woli Khan cáf mara giyé, ze Sindi Khanor namot accíl dé Sindi Khan mosjid ehón foijjonto fattór killar Islami cándar towarikor gobá. 1930-ot Sulaiman Cáh lóti Ali Khan, Kolima Cáh, Motu Cáh, Folana Cáh, Dosona Cáh hoiyóre cáh ókkolor ze silsila cúru óiye, aite aite 1553-or Zobuk Cáre loi foóila cáh ókkolor madán furaiyé. Fítin arekbar 1571-ot Sikandar Cáh loi cúru gorí 1638-ot Solim Cáh duiyóre loi furaiyé. Yar baade lóti Ruwangor hálot tírot no accíl. Bout guccí, bout hástir átottú Arakanor rastiri guzoijjé. 1430-ot fattór killattú cúru óiye dé hándani rastirir silsila óiye dé. Ruáñgor tarikor maze cúnali zomana. Híyan tulóti Arakanor síyasotor maze nuwa gorí areggúa séga aiccé. Síyasotor hár cúbar maze musúlmaniyot roge roge góllil goi. Musúlman raza accíl. Yáto musúlman ókkol raza ókan no, raza turóiya hámaha accíl. Arakanor adalot, kórt hasari, córhari Farsi zuban, cáhi lokob, uzir, nazir, fondit, goiya, dubáci, lekáfora ar thiañ foicá, iín beggúnot Ruáingga musúlman ókkolor golbaiye ar bolbola aigil goi. Yáni Indianized Arakan, Muslimized Arakan óigil goi. Doulot Kazi, Alawal, Mogon Thakur ar Mordanor dóilla goiya ókkol Arakanor kótoror maze accíl. Héndilla Arakanor cáer ókkol ar ulama ókkolor ham ókkolore saitó sailé, Sáte Moina, Podmafoti, Saiful Muluk Bodiuzzamal, Hafte Paikar, Tuhufa, Sikandar Nama, Nosib Nama, héndilla aró oinno kitab ókkolor zikir towarikor maze fa za. Ehón foijjonto añárar kessú burá-buriye zane de futi hoó de hín, hé zomanar lekáforar kessú miras ókkol. Arakanor kótoror kazi ókkolor towarikor maze Soud Kazi, Doulot Kazi, Sala Kazi, Gowa Kazi, Cúza Kazi, Abdul Korim, Muhammod Husein, Usman, Abdul Jabbar, Abdul Gofur, Muhammod Yusuf, Rocon Ali, Nur Muhammod, héndilla aró oinno oinno hásti ókkolor zikir aiyé. Dawoti hórkotor zikiror maze Kadir, Musa, Hánumiya, héndilla oinno hásti ókkolor hotá asé. Ruáñ decor wozir ókkolor hotát maze Acorof Hán, Mogon Thakur, Sulaiman, Soiyod Muhammodor dóilla hásti ókkol beci mochúr. Héndilla Arakanor kót ókkolor gola nelar adob foijjonto salam diyóre accíl. Aró kessú furana mosjid ókkol, Fattór Killar Sindi Hán mosjid, Kiyoktoror Kazi mosjid, Aikkafor Bodor Mukam mosjid, endilla aró cót cót mosjid ókkol Ruáingar cándar towarikor gobá der. Ar sair kólifar nam adde kolima leká ola foicá ókkol Arakanor cáh ókkolor thiañ accíl. 1660ot Mogul badcá Cáh Jahanor fua, zibá Bengololla Mogulor gobárnor accíl, yáni Cáh Cuja, híbar rani Foribanu ar híbar tin fut dui zí cóo, itaráre Aurongzeb badcár jenerel Mir Jumlaye duñronor zoriya 26 Ogostot Arakanor rajdháni Fattór Killar maze sára loi. Híbare héttaror Arkani raza Senda Thodomaye sára dibar wada kélafi gorí mari félai. Cáh Cujar kotolor baade Moge Portugi fanir dahait ókkol loi mili mili Mogolor elakar maze dahati goríto. 1666 Januarit Aurongzebe Jenerel Cáista Hánore di feçái Arakanor maze hamla goijjé. Híyar badoloti Arakanor siyasi ar somaji halot bángasura ói aite aite ekkubare Arakan ahéri hári gilgói. 1784 Disemboror 28 tarikká Borma raza Budo Faraye Arakanore hamla gorí Arakanor ahéri raza Maha Tamaddattu Arakanore hári félai. Ibá Arakanor uore Borma ókkolor tesora ar ahéri hamla ar kobza accíl. Maha Tamadda musolman accíl de hétolla fíteno ken Arakanor rastirir maze musolman aibó hoi kessú fiyóndaijja Mog ókkole Éngua hoóde abuar Borma raza Budo Farar hañsé zai holla zufaiti musolmanor hélaf modot maggíl. Ze Borma ókkol Arkanor maze hamla gorí Ruáingga edde Mog duní koumolla Arkanore zuzuk banai de félai. Zodiyó aijja hailla Mog edde Borma Buddhist dórmor hátire Ruáinggar ulda ói tete fatat gúm zar. Din ibá Ruáing mollukor ahéri din accíl. Ruáingga ar Mog ókkolore Bormaye haçite haçite Ruáingore hocáihana banai félai. 20,000 foijjonto manúicore Arkanottú Mendelore ekká laráir koidi banai nigilgói. Mosjid, mondir, kiyang, hár cizoré furai di báñgi meçir loi milai de félail. Arkanor cáhi kutubhána, Royal Library re furai di. Arkani ókkole nizor towarik, adot, rosom, rowaj, lekáfora, elóm, córo, sóñskritore tuai no fa fán gorí félaiyé. Házar házar manúicoré koidi banaiyé dé héntu kessúre gulam banaiyé, ar kessúre murted banaiyé. Hókumor ulda goré dé hítararé Bormá razaye kotole am goríbolla hókum diyé. Ar kessú Ruáingga ókkol Ruwang cóorottú nizai Mas Bormá, yáni Mendeler elakar maze bosóti goráiye. Ruáingga ókkol niil de héntu uggúa zolhat 3700 zon accíl, ze tarár fuaindóre héçe aij foijjonto 3700 hoiyóre siná za, yáni 3700 kán osol. Mendeler harit ehón foijjonto kessú buraburiye aijó nizoré nize Ruáingga hoiyóre forisoi de. Manúic ókkolóre zulúm goríte goríte bañcór arailot gólai foijjonto furai diyé. E Bormá ókkolór hún bacáttu nizoré basaibólla héeñtte 20,000 foijjonto manúic Bengólor Caçiyar uzu híjrot goijjé. Ze taráre héçe ehónor Citang elakar maze aijó foijjonto Ruwai hoiyóre siná za. Manúic ókkol hétte lóti Citagong hoóde Caçiyar uzu dá cúru ói, ar Citangor maze Obangali ókkolór bosóti cúru óiye. Manúic ókkol Bengól yáni Caçiyattú Ruwang mollukor maze góllil gé no, ziyán mokadde Bormáye añárár hókor maze dabi goré. Bólke hétte lóti Ruwang mollukor manúic ókkol fosím mikká dát accíl de, ze tará honó thaimot gólibólla mouka no fa, Arkanor ocántir zoriya. Ruwang mollukottú Ruáingga ókkol Citangor uzu furan zamana óti híjrot gorónor zoriya Citang elakar zuban óite loi oinno sómaji sega foijjonto Bengólor oinno elakattú forók ói giyé goi. E Ruáingga ókkol decbáci accíl, héntu homabadi boni giyé goi, héntu bewoton boni giyé goi, héntu begór boni giyé goi. Aite aite akérottú nosól bala óibar fotót fori giyé goi. Añára Bormár címat góllí de no, bólke Bormá ókkol añár címat góllí de. Arakanor giróskualadde Mok ókkole Arakanoré Araken hoi tútai mata baade sóiyi gorí matai foijjonto no zane. Hár koumor toarikor maze uçálama ar raiddin asé. Becók Ruáinggar toarikot hailla bel uçí fójor fáçibo.